Sa lewa ni kona vakaturaga. Ia, da bula vata. Biu! Sa tiko na gone turaga na Tui Bua. Sa tiko na gone turaga na Bula Lekutu. Sa tiko na turaga na marama na cauravou na gone yalewa. Ni sa na gone na tikina vakaturaga Lekutu. Au toso saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena tukuna saka na vakalesilesi vakamatanitu ena veikidavaki vakaturaga vakavanua. Keitou kidavaki saka tiko kina na siga levu nikua. Keitou gole saka tiko mai, sa keitou kerea saka tiko na nomuni veivosoti. Ni bera saka tiko na ituvatuva, baleta se bera sara ga mai na ituvatuva mai Natovi na kena biu bera mai na waqa. Bera saka tiko na nodatou ituvatuva. Au sa kerea saka tiko na turaga na komisina me na oti saka ga qo, au sa na gole ga vata na turaga na minisita ni vuli. Vata kei iratou ga na dauvola tuvatuva me lai dola na koronivuli. Kena vo ni sa na ratou na vakalesilesi, vo ni vakalesilesi, ratou sa vata kei na italatala ni mataivalu, ratou sa na tiko ga mai mo ni gunu yaqona tiko. Me keitou lai dolava rawa ga mai na koronivuli. Me keimami qai lai sota sara i Labasa, baleta sa lako tiko na gauna. Balavu tiko na, bera saka tiko na ituvatuva baleta na bera ni lakolako. Keitou gole saka mai qo ena vakasiga, keitou kidavaki saka mai vakaturaga vakavanua. Baci mai kidavaki saka tale vakaturaga vakavanua ni siga levu nikua i na vanua vakaturaga sara Lekutu, sa nona ka na neitou vakavinavinaka. Gusu drau saka tiko na turaga na minisita, rau dabe saka tiko qori. Dabe saka tiko na turaga na komisina, tou sa na vunivola tudei, na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa. Tou sa qori na talatala ni mataivalu, na veiliutaki ni iliuliu ni mataisau ni mataivalu. Au gusu drau saka tiko na vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua. Au a nanuma saka toka meu kerei kemudou mo dou lai vakaruru ni se bera dou suasua. Au sa vakavinavinaka saka vakalevu na kena ogataki saka tiko na nodra veiqaravi na nomuni liga ni veiqaravi ni matanitu. Vau tukuna saka tiko e vica na aua sa oti, au a laki dolava saka kina na veivakatorocaketaki ni livaliva ka vuri mai na kaukauwa ni matanisiga se sola ena koronivuli mai na vakasiga. Ni oti saka na noqu na dolava na itikotiko ni matanitu qoka e Lekutu, na gole yani na Banikea me laki dolava na nona koronivuli Murimuri mai kea. Au na qai lai solia tale ga eso na iyaya ni koronivuli ni Holy Family Primary School e Labasa ena yakavi nikua. Kemuni saka na turaga kei na marama, na noqu a vesuka mai ena itikotiko saka qo e liu, au a sa tukuna kina vua na talai veivuke ena vualiku me vukica na keba ni FRA ke me sa tikotiko ni matanitu. Me rawa ni kau mai vakavoleka vei kemuni na veiqaravi ni matanitu. Ka me sa kua ni gole vakayawa tiko yani na Bouvalu kei Labasa. A sa na bula kina na nomuni lavo, vakarawarawataki tale ga kina na bula vei kemuni vakararaba. Ni kila saka tiko ni sa namaki tale ga me dola na station ni matanitu i Kubulau. Me ra qaravi kina na tika na tikina Wainunu, Kubulau kei na dua na iwase ni tikina sa qo Wailevu. Dabe saka tale tiko ga qo na turaga na Tui Wainunu. Marau saka tiko o koya ni sa rogoca na kena na lai dola na station ni matanitu i Kubulau. Sa inaki saka tiko noqu matanitu me kau mai vakavoleka vei kemuni na veiqaravi ni matanitu ka dau kunei tu ga ena veitauni. Vinakati saka ga me kau mai vakavoleka na veiqaravi vakamatanitu vei kemuni na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Vei kemuni kece na vakalesilesi ni veitabana vakamatanitu, ko ni na mai veiqaravi ena itikotiko ni matanitu e Lekutu. Sa kerea saka tiko mo ni solia na nomuni vinaka taucoko ena nodra qaravi na lewe ni vanua. Ni cakacaka vata kei ira na lewe ni vanua ena kena sotavi na bolebole ni veivakatorocaketaki ena loma ni tikina me toso cake kina na ivakatagedegede ni nodra bula, ka me basika saka kina na bula sautu. Ena noqu itutu saka vaka-Prime Minister, au sa vakanuinui ni na vakamawe na nomuni veiqaravi, ka na sega ni dua na kudru ni lewe ni vanua me baleta na nomuni veiqaravi. Kemuni saka na lewe ni vanua, ni vakayagataki ira vinaka na veitabana vakamatanitu era sa veiqaravi tiko oqo e Lekutu, era tiko oqo ena vukumuni. Na veiqaravi sa ni ko ni dau lakova vakayau e Labasa, me vaka na caka na ivola ni sucu, na ivola ni vakamau. Vei kemuni saka tale na turaga ni Bua, marama ni Bua, ni via vakamau tale, ni vakamau tale na laiseni ni bisinisi lalai kei na vuqa tale na veiqaravi ni matanitu. E sa na caka taucoko saka ga eke. Na kena usutu me vakarawarawataka mai vei keda na lewe ni vanua na veiqaravi ni matanitu, ka me kua ni dua e guilecavi. Meda tara cake e dua na Viti e vinaka vei keda kece sara. Ena vica saka na malanivosa oqori, sa ka ni marau vei au meu mai vakaraitaka ni sa dola na siteseni ni matanitu oqo e Lekutu, Bua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu. Tabana ni teitei, tabana ni vanua. Three districts. Three districts. Lekutu district, Navakasiga and Bua.